Dakkel iti posibilidad nga agsango manen ni Pinay tennis star Alex Ayala kontra ken American Coco Gauff iti third round iti BNT Baribas Open na maangay jay Indian Wells, California. Ito ikat base inruar nga draw dagiti organizers para iti WTA 1000 years event. Siguradon iti ticket iti second round ni Ayala kapo iti game na nga bay. Makasangot iti Pinay netter iti second round ti mga bak iti nagbaitaan da 𝐍𝐄𝐒, China and Diana Yastremska iti Ukraine iti first round. No mga bak ni Ayala iti second round posible ang makasango naman ni Gauff nga kabay na laeng iti draw. Naguroray met ni Gauff iti second round nga naikan met iti bay kapo iti fourth seeding iti torneo. Malagi pa nagsango da Ayala ken Gauff iti quarterfinals iti Dubai Tennis Championships iti naglabas abulan iti UAE. Posible nga center court nga maipan iti kadayayam ni Ayala kapo iti manamnamang nga araken manen iti Pinoy fans nga sumusuporta ken kuana. Para iti IFM Sports na iti ni Idol Joey C. Katak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.